Volkswagen Polo aracımızın ön ve arka tamponuna sesli park sensörü uygulaması yaptık. Bu sensörleri koyduğumuz yerler bu araçta orijinal sensörlerin birebir kendi yerlerine adapte ettim. Elimizde kendinden orijinal boyalı, beyaz boyalı park sensörlerini kullandık. Aracın rengi biraz kirli, bu yeni, zamanla kendi rengini alacaktır. Yine arka tamponu da kendi orijinal yerlerini tespit ederek birebir kendi yerlerine adapte ettik. Ön ve arka ikisi sesli sensör. Arkanın sesi arkadan gelir. Arka sağ köşeden. Önün önden direksiyonun altından polifonik ses gelir. Ön sensörü bir ön tarafa yanaşıyorum. Ön sensör 1 metreden algılama yapar. Bık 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 diye. Polifonik sesli. İlk algıladı. 2 kademe çalışır. Yanaştım. Direk öttü. 40 santimde direk ötüyor. Arka sağdan geliyor ses. Yine önü kalorifere doğru bir yanaşayım. Evet. Gayet güzel. Burunlardan, köşelerden kendini koruyor. Arka sensör de arkadan dükkanın kenarlarını algılıyor şu anda. Arka tarafı boşluğa geldi ve sensör sustu. Arka sensörümüzde arkada hiçbir şey yokken geriye taktığınızda kısa bir bık yapar. Evet. Sensör ben çalışıyorum diye ifade eder. Ön sensörümüzün mutlaka bir düğmesi olmalı. O düğmeyi de araçta, bu arabada şu görsel yerleri düğmeyi delip kesip takamam. Onun için hemen şuraya alta kullanıcının rahat ulaşabileceği bir yere, görselde görünmeyen bir yere düğme koydum. O düğme kapalıyken araç çalıştığında 5 saniye sensör aktiftir. Ondan sonra kendini hep kapatır ama o düğmenin açık olmasını tavsiye ediyoruz. Sadece sıkışık trafikte ön araca çok yanaştığınız zaman kapatabilirsiniz. Evet, Volkswagen Polo aracımızı ön ve arka tamponuna sesli park sensörü uygulaması yaptık. Bu uygulamaların iş yerimizde satış ve montajını yapıyoruz. İnternetten dışarıya satış yoktur. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.